Mayapayapak po. Pagmulantani po, inki katampung katlong aldo novena, King Birhen ning Santo Rosario. Siklod tamo po. Ginubos na mawari po ang labi ko. Banay kasting siwala ko yung makayubong puri mo. O Diyos ko, sumab ka po kako. Ginoo, pirapal ka, pakasaupan mo ko. Pamanisi, itangan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ang pon taong tutu, ipanglinalang mga timbos kako. Uling ikang Diyos ko, mabilog kong puso, malsintake ka. At ulining palsintanda kang, lakwas king sablang nano. Pagbitkilan kong masakit ing pamikasala ko, o alananggang kayapan, nino ing may natiling minuri kaya ka, mga pepatula, king pamigagana ka, pamangamano at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung sopan mo ko king malagrasya mo, itatanto kong matibe, kingena ko miyuman mikasala, layon lesyon kong isakwil, ing sablang makauli king dapat ay emayap. Mga ipagkonpesar ko king ganap akapiyadyan, inge ganaganang sala ko. Manalig kong masakit ginuko, king alananggang pakalulo mo, king uli na muman, ning maulaga ng bunga, ning mala pamaylasat pangamate mo king krus, at ning puso kong magbitkil. Pagkala mo po ilugod ka ko, ing kapatawaran mo, mangganay tang grasyang ikabiya ko, at makapanatilang sumuyo kaya ko, hanggang king oras ning kamatayan ko, yanasa. Panalangin king Aldo, itangan po. O lusok mapamakalulong birhen, o lakwas malagud na indu, o kayo mo yumuan a Maria, mapamatula karing malungkot, pagsakdalan ding palpikasala, patunon ding anak ng Adan, talapamilatan king Diyos at karing tao, o kanunwanan a Maria, daw aginyat sinagip, king yatong malulumot, king mebigong pangapanyaya ng mitsyab, o maslag a pinanari ning katahimikan, papayapang masakit king pamisalang ning yatot banwa. Ika ing miyaga king Diyos at karing palpikasalang anak ng Adan, o kalinis-linisan a pati-pati, may manita king maningayang panahon, king yatong malugma, ketang pa magdala mo king sangang nitang malabong nga oliba, o mapamakalulong pintakasi, inyang atangalan mo ing kasalanan na ningyato, ampo ing makatibi ng kasiran, ang makaanyo ng pagpa ning matulid ng biksikan ning anak mong Yesus, api kasalanan na, pisyag mong pepawaga kintutumot alipan ay Domingo, anak ng ipalahalo ning pakalulo mo, itang Lunas a panulong ikakayap na. Yapin ing matibe ng kuta ning kayakang Santissimo Rosario. Ame kapauli king pamibawi ng kinayap at pangatimawa ning yato king wanang epaulat ning makatakot-takot a huwes. Ipagkala mo po indong malugod, king uli na mumaniting malablab ming kayusan keka, mitut kesang dapat ketang ikarimlanat ikayaplak, ning miralakdak ng mua nin Diyos aginumi. Abawi misang nabangnan, itan lugod at grasya na, layong miyuman king akakasi na, apong makibilang karing anak na, at mibalik karing mapamakalulong takde na, banung atangisan minang masakit, ing sablaming kasalanan, ame kagising king bigsika ning justisya na, layong may pukunake king puso na, ning malugod mong anak. Pangaintuliran ming nabangnan,
itang kakamal-kamalan a bendisyon na. Lumapit ko keni, ikong nuwan apakamala ng ipako, mga ipayo namang tutunggayan. Tanggapan nyo itang kayarian at elagana kaya kayo, iba't naking pangalalang ningyato. Lumapit ko keni, nuwan apepakamal ng induko, at induyo namang yayawsan. Bayong kamtan at nabangnan, itang ligaya, ning kayamayamat at mga nyangaya ng lupa. Ampong kayumuyumuan apakalulo na ni puso ng malsinta. Kaya't alananggang tula, yanasa. Panalangin, King Katlong Aldo. Bapong Maria, bipno kaking grasya, bipno kaking grasyang tsuking at tiyan mo, kasantu-santusan ng bale mo. Bale, pekasautan, ning panibataning sablang grasya. Bipno kaking grasyang tsuking puso mo, mapalad ng kontya, ning kabilugan, ning kalam. Bipno kaking grasya, grasyang piapsyanan, ketang ipagkaula rading santos, at nadabang nanda ding makasalanan. Bipno kaking grasya, uling ikang ulo ng pigmulan, ni maulagang sibol, ning pangayat bus mi. At ika namang ilingan ming panibatana, itang kangat ba ng kablasan. Sopan mo kami indong kipnon king grasya, king uli nin dangala na ning amanong gingkas na, ning anghel kaya ka, at king sala ning mayubo mong Santo Rosario, akit miyang miyuman itang maulagang mutya, ning grasyang may wala kaya kami, uli ning marawak akasalanan, baning ayat agabun akakarinan ding kalbami, luminis siya kaling soksok ning asal amarawak, at mikanlasan niyang mitabuanan king kaligaligayang dapat akabanalan. Yanasa. King katemika sa bilantala ding grasyang berita namangnan kaniting novena. Bapong Maria, no kaking grasya, ing ginuwat tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga na ning atyan mo Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginat king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay, bat king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Bapong Maria, nung kaking grasya, ing ginuwat tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga na ning atyan mo Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginat king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligay, bat king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Bapong Maria, nung kaking grasya, ing ginuwat tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga na ning atyan mo Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Panalangin akawakasan king Balang Aldo. Itangan po. O kayapan a Diyos, king uli ning malusok mong pamalsinta king yato, pigkalam mepong ligod kaya kami, ing bugtong ay anak mo. Ban king pamikatawa ng tao, pangamaten at pangasubling mebye, apangay tuliran mi itangalanangkan tula, ipaniga po mi po kaya ka, ipang mapamakalolo,
Ipaintulot mo sa kekeng may gunam-gunam, karing misteryos ning panget busmi king rosaryo, naning kasanto-santusan a Birhen Maria, asaywan miya sa king ganap a kapalsintan, ampong kababanlub, at nung umanan minang ugali mi, mga aton tunan daptan, itang alimbawang pepatangalda, di Jesus ilang Maria, kamtan mi naman sa itan lugod at grasyang pengakura, dating kakamal-kamalan ang maindo. Lalo na ingkadun mi keting Santa Novena. Mga mangganayng masampat a kamatayan, baking magong muri karing angeles karela, mangga king mangga Yanasa. yanasa. Kagalayan king Reyna ng Santissimo Rosario, ing pakibata mo po, balang aldo tonggayan niya ing Rosario ng Maria. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. King mi kakalukong sinta at king pusong mi babaya, Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. ing Trinidad akatasan tedam ne iti ng Rosal, at inlusok ng kapayan kinlugod na migluklukan, in Diyos yang patulana ning pupuring birhen keka. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. King indutang birhen utang ing mayumong kapalsintan, inya sukat yang daunan kinlugod anak kababan, impuring bapong Maria yang tampat ikastapa. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Taot angeles mamisan gingkas keting kapurian, dalit neting pitutulan ning Diyos aginungnuan, king makayamang yumo na ding demonyos lilisyala. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Mikatawan niya ing berbo king atyanang wagas yubo, at keting rosal ing ginupe pasakop yat memintu, antining mauyang sinta inya kete migsunduya. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Dela nepin nitang rosal ing rosang sari kayapan, ating samyu ng makamal abaw ne kabuduan, ibat keta melinisya king original asala. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Iting rosal kayamnan misapokya ketang rosal, king grasyang ganap kipnuan panulo king kabigwan, ing rosa ketang samyuna king rosal makiyaskeya. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Ing king templo mo pigsundo daon mong rosang masamyo, inutbus ming makitubot ning ipa ketula na po, ibat keta may pawi na kingain mo itang muana. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. At lukang Aldo migdili-dili ketang anak mong melili, bayo ita mapalyari ing sugtandet pisawili, pag nasan mi ulinita ke kaindo akit miya. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Iting palsintan mong rosas, king pawas at daya ng petak, king nakarya makitulad, karing tao may kakayap. Dapat rosas ingaskena, nung king bagsik papawiya. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Ing may tampaling ng piski, ni king kababan mi budni, at king batbat may ngabusni, pemot siyan rosas wari. Itiya namang lupa na, inyang mamutong mateya. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Ketang tinggen ng Bernardo, kola rosas a cordero, ding tinda ning indong ginu, rosas lang lusok king banglo, at king ipa penakpana, ing saweltang dapat kiya. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Biba aurorang masinag, biba Jesus Aldo maslag, mebiet king salat sinikat, kindong patulang ganap, ding rosas apamutina patangal no king saluna. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Inyang banwaya paitas, pasbula ding kayang sugat, makirosas pakabuklat,
karing sisising manapat, ating ampun ng induna, yang pekatalatay da. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Banwaya man pin, may mutong king ligayang susun-susun, emit da king kayang ukol, intungkol ng pamanampun, at king tao papabal na, ing malambayang sahop na. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. King mi kakalukong sinta, at king pusong mi babaya. Balang Aldo, tunggayan niya yung rosaryo ng Maria. Daon, itangan po. Kanununwanan ay hindu, kalislinisan a birhen, maligayang reyna, ning yatot banwa. Ipakilala mo, ginumi, mga ipatangal ing saop mo, karing anggang magkasusi king kiyakang Santissimo Rosario. Reyna ning Santissimo Rosario, panalangin mo kami. Baking mga intulid magkamit king pangako ning ginutang Yesu Kristo. Panalangin, itangan po. O Diyos, ang pong ginumi, ampat mo imbuktong mong anak, king pamikatawa ng tao, pangamaten at pangasubling mebye, panabang naki kami ing pekabunga na, ning kiyang mal alasat kamatayan, yapin intulang alanangga. Ipagkalam mo naman wari po kay kami, nung apigunam gunam minong masakit, minlaus king puso mi, deting maulagang misteryos, ang makapalaman king kasuntusan a rosaryo, ning Birhen Maria, ay alimbawan mi sang daptan, ing kalamnanda, at akamtan mi ing bunga, nang ablas a makapangako kay kami, kareting maulagang misteryos, uli ng Jesucristong ginumi, kagumong mabie, manibala, ang po ng Espiritu Santo, mangga king mangga, Yanasa. Isundo tayo po yung kikatapong nobenaryo, kang Santa Teresita ning Niño Jesus. Umeka banal a Espiritu, katman mo ring puso, daring matapat kaya ka, at palablaban mo karela ingapining kaya kang lugod. Itubod me ing kaya kang Espiritu at malalangla. At ibayo ming lupaning meto si Kluban. Panalangin. O Diyos, aking kapamilatan ning banal na Espiritu, tiro mula ding puso daring matapat kaya ka. Ipaintulot mo king kapamilatan, namurin nitang Espiritu, mabiyasa kentune at kamtan ming parati ing kayang pamamatula, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dapat apamaglugod king Diyos. O Diyos ko, kaluguran da ka may git king sablang bagi, king banwa ang poking yato, king mabilog kong puso at kaladwa, uling kipmang kang kayapan at mga intulid king sablang lugod ko. Taintim a puso kong pagkalungkutan, ing maralas kong pamikasalak, king biye kong milabas. Pikasaman ko ing balang kasalanan, at magtanto ko, king sahop ning kiyakang grasya, ingena ko miyuman mi kasala, kaya ka. O sagradong puso ng Jesus, panigapu ko, ingalaguran na kasanang labis-labis. Amen. Amen. Itangan po. O Diyos, king ayabot isipan mong kabyasnan. Pinili me Santa Teresita ning Niño Jesus, antimang modelo ni lugod, at tenam king malambot ng puso, ning kayang kainakan, ing makapagmulalang lugod na kaya ka, at king kabanal-banalan a Maria, kapilamang Birhen. Kimi mong kababan, adwan ko kaya ka, kapamilatan ning masikan ng pamamilatan Santa Teresita, ing ibili mo naman king marimlakong puso, ing ganap alugod kaya ka. Banketa alang bagay king banwa at king yato, ing makakawani kako kaya ka, at uli na intune lugod,
maseseya king sakripisyo. Ibiya mo kako ing sikanan at tepangan, bansak malan kibet mong kaingatan, ing balang malating pamikatagon, ing pansariling sakripisyo, alang-alang kinugod keka. Bustan mong mugne ko keka, kapamilatan ni nugod at grasya. Banketa at angalan ko, ing kekan dibinong pangayatyo, karing banwa, manggaman kapilan. Amen. Amen. Panalangin king katungaldo. O makapagmulalang malating sampagan ng Yesus, ami panwanan king Diyos at ngini magtamasa king alananggang kaligayan. Dungdungan mo ko akong malatimong talatoki, adwan ko ing kasopan mo, busal ning yatang mong luwa. Pengako mo, king gisanan mo, ing kekang kaligayan banwa, king pamanyapat mong mayap, ketiking yato. Ding mabilang apakibat, king balang sulok ning labwad, karing panalangin, ami patungkol keka. Kapman me, impuso ko, king pasabing kumpiyansa, king masikan mong pamamilatan, libo-libo laring kekang seyopan. Sopan mo ko, naman sana, king kakong pamangailangan, king espiritual at temporal. Dapat migit king sabla, pakikwanan me, para kanako, ing matimbang dili karing sablang grasya. Aluguran ke, ing kakong Diyos, king mabilog kong puso, kapilan man. Emi kawani keya kapilan man, kapamilatan ning metong amortal a kasalanan. Banketa miyabye kako, intulang mate, king pamikaluguran, king miglalang kako, at lalam ng kayampunan, ning kabanal-banalan a Birhen Maria, at kanyang keka. Amen. Amen. King kataymika sambilan tala ng grasyang buritang akamtan, kaniting prido. Ipami at yubanwami sambani lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, may pamito nilob mo kaya sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibiya mo kaya kami king aldo ngini. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa Saul king tukso. Noon ikabos mo kami king sablang maroka. Papo Maria, nung kaking grasya, yung ginuwat kaya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, ano niya pa naman, bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banalay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanangga, yanasa. Panalangin apamupos, itangan po. Santa Teresita, aming akong minabong rosas si Batbanwa, kay ba't ning kekang kamatayan. Lawan mo ko, malati mong kliyente, may pasignangan kay mong kumpiyansa, king kekang pamamilatan king Diyos, at pakyabutan mo para kanako, ing grasyang adwan ko, kaniting trido. Nung iti makaibiyang maragul adangalan, at ligaya king Diyos, para king kaligtasan ning kakong kaladwa, at para king espiritual ng kasaplalan, ding kanakong panalangin. Kapman mo ko, king samyu ding rosas, ninlugod ning Diyos, at ganap apamangalingwan, king kakong sarili, baking asaywan in Diyos, king ganap akalayan, ning puso, aga king katatawlyan, kung biye. Amen. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alanangga, yanasa. Santa Teresita ning Niño Jesus. Panalangin mo kami. Kinagyunig ipa at ning anak at ning banal na Espiritu. Amen.
Maya pat magrasya nga bak po kay kayungan. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakyabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Para king nobena ni Santo Rosario, ding masi-sponsor, Betsun, Tessun Liwanag, Son Quintela, Peren May Lising, Nestor and Maria Rubina Maglangke. Pasalamat na di Celso and Noime de la Cruz, Domingo Dizon Jr., Jesus San Luis, Iling Kayanan. Kintrido kang Santa Teresa ng Niño Jesus, ding masi-sponsor, Connie Lising, Norma Aguas, Edna Villamor, Zenaida Maniago. Birthday Thanksgiving Daddy, Sanya Ninyo, Christina Kanda, Teddy Tayag, Special Intention, Janet Manalang, Speedy Recovery, Estela Lagman, Ricardo Bautista, Rodolfo Bustos, at Bel Trinidad. Successful Operation, Jose Bautista, Kevin Gonzalez. Safe Travel, Melanie Manalo, and Joel Reyes. Birthday Thanksgiving, Jeffrey Musni. Ang timurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Florentino Senior, Rolando, Remedios Telesporo, Maria, Rupino, Agapito, Benvenido, Erlinda, Rafael, Domingo Senior, Antolino, Roger, Danilo, Maria, Rosendo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Gerald, Maxima, Melquiades, Seperino, Antonio, Lolita, Faustina, Raul, at Angelo. Magkiabetan po king dalita pamukulat. Kilagyo ng impa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. ing grasya ni ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakyago ni banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timurin, maya payabak po, kay kaingan, maya payabak po amo. at kay ngagdopong iti, bispiras ning piyesta ng Santa Teresa, ning Niño Jesus, gaganakan tayo pa po yung metong Santo, San Jeronimo, ing linikas king Hebrew at Latin Bible to Latin at ginawang marakala Bible commentaries sa niyang mabiya.
Yabatang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran tapa mo ing lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo ikang memili kang San Jeronimo, banmip mong kapibabatan ng linikas ing banala kasulatan, iba't karing orihinal ng lengguwahe. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo ikang amanong mikatawan tao, baniligtas ing katawan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo ikang minantabi at tinaid kang San Jeronimo, king pamilikas na at pamipalino king maya pabalita. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pigkalod mo kang San Jeronimo, ing tula ning pamagaral king banala kasulatan. Manano na sanang atoklasaning balayan mo, karingke kang amano, ing pamangan ning kaligtasan at ing sibol ning biye. Itiyaduan mi king kapamilatan ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ing banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ng Hob. Nga nang meki batob, wa balo ko king makanyan pin, makananuyang sumanbut ing tawo, king kaso na laban king Ginoo. Nung ipilit na ning ninuman, ing makiyamano king Ginoo, agyang metong muka ring libon ng kutang, alayang malyaring apakibatan.
Ing Diyos biyasayang tutu at mayupaya. Alang taong makatakad laban kayo. Kaya lang yayalis ding bundok, king era kamalayan. Pamaligtad na lareti, potang mimimwaya. Potang ayun kaya lang padala, mga kimutya ingyatu king kabilyana. Paggalgalane ang gana king pundasyon na. Ing Diyos siya ing mumutos king aldo, at karing batwin, bansala pigilan da. Nino ing magdilidiling milantang king banwa, at babo alun ning dayat malat, miglakad pa. Ing Diyos yang mibibili, king kabilyan daring batwin king banwa, ing Saro, ing Orion, ding Pleiades, at ding batwin king albugan. Etala abot mang isipan, ding maulan ng kararaptanan. Ela mabilang-bilang, ding makapagmulala ng dapat. Daralan niya ing Diyos, siping ko, dapat eke akakit. Sumulong yaman, kuman apansingan. Nung ating niyang samsaman, ninong makasabat kayo? Nino ing kayo makakutang, nano ing kaya kang gagawan? Makanano kaya ngening pakibatan, o mamiling amanong imatulid kayo? Agyang ala kong kasalanan, ko pamurin makapangamano, manyawad na kumong pakaluluking Diyos aukom ko. Nung payintulutan na kong mga mano, ko namurin paniwalan, ing makiramdam ya kanako. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. kakong panalangin kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. Kakong panalangin kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. O Ginoo, patitingapon ika ing kakong ausan, at kaya kamanalangin ko, gawa kawaring mala para karing mete, makatalakadla pa kaya ban kapuryan kaya kaibye. Kakong panalangin kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. Apasyagda pa kaya karingking kutkutan, ing alang kupas alugod mo, o ing katapatan king kakarinan daring mete? Akit dala kaya ring kaya kang mala king madalumdum, o king kaya kang pamagligtas king labwad daring taong may kalingwan? Kakong panalangin kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. Dapot ako Ginoo, kaya ka mawas ko at pasakop, balang abak aklis ko kaya ka idurop. Ginoo, bakit sa sakwil mo ko? Bakit ka ko sa sakwil me ing lupa mo? Kakong panalangin kaya kasanang pakiramdaman o Ginoo. Parangalan tayo po'ing maya pabalita. Magsalita ka o Ginoo, makiramdam niya ing alipan mo, at ilo kaya ka ring amanong babyebye alanganga.
Ginuman tabi kay kayo, at kekan timurin. pamamasa, king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Kabang lalakad laking dalan, ing meto nga lalaki, sinabi na kaya, ako, tukyanda ka, no ka rin ka man munta. Nga nang Yesus kaya, atin lang longgaring asong gubat, at salering ayop. Dapot ing anak na ning tao, alayang pihiligan man, ban painawa. Sinabi na king metong, tuki ka kanako. Dapot pekibat na niting lalaki, tuki ko kaya ka. Dapot paborenyo ko pa mong ilibing kay tatang ko. Nga nang Yesus kaya, paboren mong ding mete, ikut-kut dala, ring karelang sariling mete. Dapat ika, tuki ka, at ipanaran mo yung kayarianan ng Diyos. Nga naning metong pang lalaki, tuki ko keka. Dapat paboren mo ko pa mong makapamuon ka ring pamilya ko. Sinabi ng Yesus kaya, ing ninumang magumpisang sarol at babalikid siya king kagulutan na ay maging karapat dapat king kayarian ng Diyos. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Ay, morning pala. Morning muna. No. Morning po, Amo. Alam niyo po, sa pagpasok sa seminaryo, dalawa normally ang examination, yung written at saka oral, no, oral test. Yung written, siyempre yung mga tests sa skills, sa grammar, siguro sa arithmetic, yung kinukuha yung IQ level, no, etc. No. Yung pong oral, more on interview. No. Kuminsan po yung bata ay pumapasa sa written test. Pero bumabagsak dun sa oral. Actually, pag hindi pumasa dun sa written test, hindi na siya kukunin for interview, for oral test. No. Kaya dapat papasa ka sa written test para para sa next stage ng examination. At kuminsan po, doon mo makikita yung purpose ng bata. Doon mo nakikita yung kalooban ng bata doon sa interview. Mayroon po mga interview na tatanungin yung bata, no, lalo na pag high school, ba't gusto mong pumasok sa seminaryo? Kasi po gusto kong magpare. Ba't gusto mong magpare? Para po makabili ako kagad ng sasakyan. Ay, pag ganun po, siyempre, bagsak na. So, nakikita yata sa aming mga pare, meron kaming lahat na sasakyan. At yung iba'y nagkagandahan pa, laging modelo. No? Pero sa pagpapare po, hindi naman yan ang dapat dahilan ng pagpapare. Kasi ang pagpapare, hindi ito career, hindi ito ambisyon, personal ambisyon. Para sa atin, para sa amin, ito ay bukasyon. Ito ay ang tawag ng Diyos para maglingkod sa Kanya. At iwanan ang anumang kamunduhan, anumang kinakapitan dito sa mundo, kundi ang kakapitan lamang ay ang Panginoon mismo. Siya ang magiging tunay na kayamanan ng isang nagpapari at isang pare. Wala nang iba. Ito po yung sinasad ng ating ebanghelyo ngayon. No? Yung mga sumusunod sa Panginoon, parang ito yung kanyang testing and examination. Kung nasaan ang kanilang puso, kung nasaan ang kanilang intensyon. Yung may mahigpit na pagkapit sa pamilya, sa kabuhayan, o sa buhay mismo.
ito. No? Kasi dito, meron daw gustong sumunod sa Panginoon. No? Pero sabi ng Panginoon, sabi niya, yung mga asong gubat ay may lungga, yung mga ibon ay may atin lang sade. Ano kasing sade? They have nest. No? Pero the Son of Man has nowhere to lay His head. No? Ano, kung minsan, pwede rin naman kaya gusto mong sumunod sa Panginoon kasi baka mas magaan ang buhay, no? Mas maginhawang buhay. No? Kaya, masarap ang pagkain. Yan, no? Kasi nung ako po'y nagsiserve bilang KBS na altar server, kaya ganun na engganyo akong pumasok sa seminaryo kasi masarap ang almusal ng pare. Sa tuwing kami sasama sa pare sa mga baryo, tapos ng misa, pinapakain kami. Yan. At hanggang gusto mo, hindi tulad sa bahay, hati-hati sa ulam. No, kaya ako rin po'y na-attract sa gano'n. No, pera pa dun sa pagbabasketball. No, kasi marami mga basketball course sa seminaryo. Pero siyempre po nang ibabaw yung parang may hatak ang closeness to Jesus. Yan. Kahit na gano'n ang sa aking murang edad. No, basta't ako, masaya ako, parang kapiling ko ang Panginoon. No. Kaya dito po yun ang kahulugan ng sinabi ng Panginoon, ni wala man akong mauwian na magandang bahay. Parang ganyan. Sasama ka pa ba? No. Parang sa Panginoon, parang hinintay sa isang sumusunod sa Kanya. Hindi pinag-usapan dito kung anong uuwian, kung anong titirhan. Kasi ang malaga is Jesus. Kaya ito po, no, dito ang ebanghelyo natin ngayon ay isang parang pagbibigay sulit ng Panginoon sa mga gustong sumunod sa Kanya. At parang isa lang ang requirement. Dapat siya ang tunay nilang pakay. Ang makasama siya, makapiling siya. Siya ang maging sentro ng kanilang buhay. Walang ibang hinihintay na kapalit, kundi tanging siya lamang na siyang makapagbigay ng kapayapaan, ng kaginawa, ng kaligayahan. At siguro po ito yung ginawa ng ating ginugunitang santo ngayon, si San Jeronimo. Si San Jeronimo na hanggang ngayon po ay sikat sa aming mga pare sa buong simbahan. Kasi nga, siya ang nag-translate sa Bible noon, ang original na Bible na written in Hebrew, yung Old Testament, at saka po yung New Testament written in Greek. Dahil po, nung panahon niya, sa Rome, ang lengguwahe ay Latin. Kaya ganong isang obispo by the name of Dalmasius, ang nag-commission sa kanya para i-translate itong Bible into common language nilang Latin. At yun nga po ang naging hamon para kay Jeronimo, ang gawing very understandable sa mga tao ng panahon niya in their own popular language. Bagamat kung titignan niyo po yung bago to, yung background ni Jeronimo, ng kabataan niya, hindi siya kagad na nabinyagan at hindi siya kagad nagpabinyag. It was only the influence of a friend. Kaya siya nagpabinyag. At sa kanyang pagkabinyag, dun po ang turning point sa kanyang buhay para mapasok sa simbahan. At later on nga, siya'y naging secretary nitong si Pope Dalmasius the First. At isa nga pong pinangarap ni Jeronimo
ay ang maunawa ng common tao, ang banal na kasulatan. Kaya ang kanyang galing sa lengguwahe, na siguro gift sa kanya ng Panginoong Diyos, na marami siyang alam na lengguwahe. Marunong ng Hebrew, Greek, Latin, meron pa pong Chaldaic, no? Baka meron pang ibang mga salita na alam niya nung panahon na yon, no? Kaya siguro ganong pinagkatiwalan siya nitong Papa para i-translate itong Greek and Hebrew Bible to Latin. At alam nyo, ang pagtatranslate niya, hindi word for word, kundi thought for thought. No, thought for thought. Kaya nung natranslate po niya, meron siya mga critics, meron siya mga kontrabida sa pagtatranslate niya. Como merong error sa translation niya. No, merong error. No, como merong error sa translation niya. No, kasi nga, hindi word for word. Siguro, talagang gano'n. No? Just imaginein mo, tatansin mo ang Hebrew or Greek sa isang lengguwahe, Latin. Kung minsan wala namang equivalent word. Para pong sa atin Parang sa atin, halimbawa, paano mo itatranslate sa English ang balot? Meron po ba kayong translation sa balot? Ano sa English ang balot? Di ba? Balot pa rin. Kaya pag ang Amerikano pumunta rito, kindly give me balot. Ako nga po pumunta ng US Doon sa custom inspection yung aking mga gamit. At palagi pag pupunta ko ng US, nagdadala ko ng suman bulagta. Siyempre, anong kapartner ng suman bulagta? Latik. Nung tanungin ako, what's this? Kaya Balok sensation, baka naman yung sabihin ng suman. Oh, that's suman. Possibly rice pudding. Oh, yeah, that's it. Rice pudding. Rice pudding. O nang ikit na latik. Ikit na po latik. Makabuti ang makanya. And what's this? Oh, that's latik. Na naman munta season mo king English king latik. Ala naman makanyan. Pilipino kayang latik. Nga dapat maging international word yung latik. So, ganun ko pong inisip si Jeronimo. Mahirap i-translate ang Bible from one language to another. Kasi pwedeng walang equivalent na word. Kaya hindi pwedeng word for word. Kundi para sa kanya, thought for thought na lang. Yung same meaning, yun lang ang mahalaga. Yung kahulugan. Kaya tinawag po yan dynamic equivalence. Yung ganyan. Basta hindi nag-iiba yung thought. Ganon ang ginawa niya. Ni Saint Jerome. So anyway, yan po kasing gusto niyang ibahagi sa mga tao. No? Yung maunawaan nila yung banal na kasulatan. And later on, para mas marami pang makaunawa sa Bible, kasi nga, hindi ko mo binasa muna, naintindihan mo na, sumulat po siya ng mga maraming commentaries, mga pagpapaliwanag. Isa siya sa mga naunang gumawa nito, ng malalaking mga pagsulat tungkol sa Bible, commentaries. Ngayon po, yun yung tinatawag natin yung mga Bible scholars. So siya po, year 300 pa lang yan, hanggang 400. Pero nagsulat na siya ng commentaries on the Bible. At later on po, itong translation niya sa Bible na ito, tinawag na Latin Vulgate. And it became the official Bible of the Church. Na hanggang doon sa Reformation years, yung mga 15th century, nagprotesta si Martin Luther, ito po yung official Bible ng simbahan,
yung Latin Vulgate. No? Though mayroong konting kinorek daw, no? Kung ano yun, di ko alam, pero mayroong konting correction. Pero hindi naman siya ang lahat na nag-translate nito, lalo na sa New Testament, mayroong ibang nag-translate from Hebrew or Greek to Latin. Mayroon siyang ibang nakasama. Kaya ito pong si Jerome, no? Napakaganda ng kanyang vision sa buhay. Ang banal na kasulatan, ang salita ng Diyos ay maunawaan ng common tao sa lengguwaheng kanilang nauunawaan o naiintindihan. Kaya even before yung ngayon po ang Bible tinatranslate na sa iba't ibang salita, nauna na si Jerome. Kasi later on, yung mga 15th century, marami nang bumalak i-translate itong Bible to English. At ngayon po sa atin ay may Kapampangan na, may Bisaya, may Ilocano, name it, you have it. Kasi nga, para ang lahat, maunawaan itong salita ng Diyos. Pero, yung pong pangalawang ginawa niya, wag natin kalimutan, hindi ko mabinasa mo na itong banal na kasulatan, naunawaan mo na. Kailangan pa rin ang guidance. Kaya, dito po natin kailangan ng simbahan na siya ang tunay na gagabay sa atin sa pag-interpret, pang-unawa. Iba yung binasa mo sa naunawaan mo. Pwede mong binasa, pero iba naman ang pang-unawa mo. At dito po pumapasok ang ginawa ni Jerome, yung Bible commentaries. Kaya sa atin po ngayon, sana pera dun sa binabasa natin ng Bible, let us listen to the magisterium or to our mother church in the proper understanding and interpretation of the Bible. Kundi magkaligaw-ligaw po tayo. Kanya-kanya tayo ng interpretasyon. Kanya-kanya tayo ng pang-unawa. Pag ganyan hindi magkakaroon ng uniformity. No. Kaya pwedeng magkawatak-watak, magkahiwa-hiwalay. Tulad na nangyayari ngayon. No. Kanya-kanya ng interpretasyon. Kaya dumarami yung sekta. No. Dumadami yung mga grupo. Yung isa'y nakaunawa na ng konti sa Bible at marunong magsalita, gagawa ng sariling sekta. Hindi po ganyan. No? Sa atin, tulad ng ginawa ni Jerome, ang simbahan tumutulong sa atin para maunawaan natin lalo ang salita ng Diyos. Kaya salamat kay St. Jerome dahil sa kanya, ito na umpisa ng translation of the Bible into the popular and vernacular languages at ang mismong pagbibigay ng komentary, ng eksplanasyon, ng paglalarawan para maunawaan ng ganap ang salita ng Diyos. Sa atin din po, yung mga munting nakukuha nyo sa pangangaral ng pare tungkol sa banal na kasulatan o sa salita ng Diyos, sana po huwag kayong mahiyang ibahagi sa pamilya nyo, sa mga anak nyo, sa mga kakilala nyo. Kaya St. Jerome o San Jeronimo, ipanalangin mo kami. Amen. Idulog po natin ngayon sa Panginoon nating mga kailingan, tayong lahat na binibigyan ng kanya-kanyang kakayahan para ito'y bahagi sa simbahan, sa kanyang bayan. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, ipakit mo kaya kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para karing mi tagulaling king biero, ban sumuyo king Santa Iglesia, para tirasan ang ganakan, king ingginong karelang susuywan,
alayam mga sariling ulunan, ban ipaynawa imbuntok na, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para karing mamuntukan king kiyakatang bansa, ganakandasana, king ing katungkulan akarelan tinggap, adwana ning alang pasubali ing lubos at kabilugan dang kasuywan, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para karing kalulu, ding masakit, ding ating kapansanan, tandanan dasana king ing Ginoo, likwani ing kayang pamilya, ban-ari na nalang lunas, ding karelang panandaman, at ayatad karela ing mayap ng balita ning kaligtasan, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Para kaya katangan, nung tunetang bisang maging banal, eta sa urong sulong, ni balabalikid pamu, batang maging karapat dapat king kayaryaning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo kay kami, O Ginoo, nung makanano keng dapat sumuyo. Ngini po adwan tamin sarili tang kapagnasan. O maligayang Ginoo, pakiramdaman mo rin kay kaming panalangin, ipagkaloob mo nga talasas mila rin kay kang turu at baboning sabla, asane milang mipmong lugod king aldoldoming pamibiyebye. Igang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ikanta tayo po yung dalit para king pamagsadya karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting daon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, sa panmukeng tuki king halimbawa ng San Jeronimo, king pamibulay mi king kaya kang amano, lalo misa ng asadya, king kaya kang sarili, king sarili king pamiyampang kaniting sakripisyo ng kaligtasan. Tingan na doon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kang timurin, yat nayor ang puso yo. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tama. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit. Numang kalinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ing ligay ring santo, ligay mo mo naman. Potang parang alan ming karelang merito, parang alan may sarili mong kalam. King bera kete king yato, dirinan mo king atularan mi. King pamakisamakda karing banwa, ipagkalub mo kaya kaming karelang pamakikalaguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mo king sika na kambilan.
Iting maulang kapulungan daring talapatutu, agyaganda kaya sanang sumulong king tagumpe, man makirake kareda, king korona nga lang kapupusan na ligaya, kapalitan ng Jesucristo ang ginumi. Ulinita kang beri sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya kang. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami madalilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya pira sunod binyene karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan at kanan niya, itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya. At binyene iti karing kalis karing kayang disipulo nga na, kunan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, yung daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanakong. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Sinumia, Cristo datangya, datangya pasti. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyan ng anak mo. Naramya kaya kaiting tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo. Ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo. King katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban may ganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganakan mo na naman di kapatad ming Pepay Nawan at manilang sabing niya, Lanlan Domingo Senior at Antolin, at ing aliwa pang mayang unabye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya be ng Maria, ang birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya be ring apostol, ding sablang santo, lanay San Jeronimo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya, ipang mayupayang tatu, kaguming banal Espiritu, purianda kat parangalan, manggaman king alanganga.
panalangin tamit mong kapanalangin lugod king ipa, karing amanong tiro na kaya katamon ning Ginoo. Ikabos mo kami o ginukisam ng marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupan king kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Muling kekain ko, ating kayong bayan, ating ligayang panggaman, ingala ng O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kay ang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalik doon din kay kaming kasalanan, ing lawen ming kasalpantianin kay kang iglesia. At pamayapan may pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni ginuman tabi sana kapilan man kay kayo. At kaya kang timorin. Yan pang tayong maganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan kay kayo nga. Cordero ning Diyos, ang nilalako, ing kasalanan ninyato, pagkaluan mo kami. Cordero ning Diyos, ang nilalako, ing kasalanan ninyato, pagkaluan mo kami. Cordero ning Diyos, ang nilalako, ing kasalanan ninyato, iniemuke kami, iniemuke kami, iniemuke kapayapan. Yung kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng ato.
Non tamang mayawos kay ngapunan ng kordero. Ginoy Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Karen pong kaya beming sisimba king live streaming, si Cloud tamo po ba ang pangadyan, ing dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa selpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umika mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen.
Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan ni. Aduan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karingdakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin nila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayawa na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kameto nga ng banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga kalismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Jeronimo, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, busa mong iting banala Eucharistyang tinggap mi, kaniting kapyesa ng San Jeronimo, palablabano ring puso, ding sablang sasalpantaya keka. Aking pamagaral mi karing banal mong turo, at alasas mi asana, ing ebanghelyong tutukyan mi, at miras na kayaman sana king biyeng langanga. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo, At keron timurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa may ipaintuto. Ingib king pa, pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. mayari ning kaya katang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat king Diyos. Maya Poros kaya kayo po, dakala salamat, magandang araw, marami pong salamat. Thank you.
May mingats kayo po, din kaya kayong face mask, face shield, sulod jula,